Bagian amat orang melagu-lagu apa juga, jangan suka ngikut-ngikutin, jangan suka nurut-nurutin. Dia mah punya, dia mah ada. Lah kita mah kan orang kagak punya, orang susah. Yang kiranya usaha hari ini, besok udah habis. Makan hari ini, ntar sore udah habis. Orang-orang melagu apa gitu pantes, emang punya. Kita mah kudu ngurumasa. Ngurumasa kalau kita ini orang susah. Jangan romanya orang pakai baju bagus, kita ngiri. Orang pakai kalungan, pakai gelang emas, kita ngiri. Ninggalnya kan laki kalau gitu, mikirin laki mana sih, suami mana sih yang romanya kagak merhatiin bini, kagak pengen ngeliat rumahnya bini senang. Cuman kita juga kudu ngukur kemampuan, kudu ngukur. Kita bisa beli emas hari ini, besok makan apa kagak? Kita bisa beli baju bagus, besok bocah kita, anak kita bisa jajan apa kagak? Yang penting kita sehat. Biarin orang melagu apa gitu, biarin orang make apa juga. Yang penting kita sehat, keluarga kita akur, keluarga kita adem, tentrem, damai. Daripada mereka, dia kata pakai baju bagus, pakai gelang, pakai cincin emas banyak, belum tentu rumah tangganya sebahagia kita. Yang penting kita terimaan, bersyukur yang utama mah itu. Bantu bocah, gua bilangin, gua bukan anak gua, gua nggak bilangin, gedek banget ngeliatnya rumahnya, orang holu namanya, kencing dia belum lempeng lo, pala masih gua kencur, udah segala pakai kelepas, kelepus, kelepas, kelepus, pakai ngerokok, jajan dia masih minta sama emak bapak lu. Sekolah bing pinter, sekolah yang rajin, yang pinter, biar sukses. Nanti juga kalau sukses mah, lu kerja, udah dewasa, lu mau ngerokok kayak mau apa, yang positif-positif, kagak apa-apa. Bocah kalau gede gitu, masih mau kencur, udah ngerokok, ntar larinya kemana? Ngumpul-ngumpul sama teman-teman, harus semenggah kan itu. Minum-minum anda, minum-minuman keras, larinya kemana? Ke narkoba. Mikir tong, mikir. Mak bapak lu nyari duit setengah budek, setengah mampus, nyekolahin anak biar pada pinter. Masih kecil aja lu, udah pasang kelepas kelepus pakai neraka ngerokok. Ah, kagak dantak banget lu, kagak wadidaw.